кӀалъалеб буго МахӀачхъала. Ассаламу гӀалайкум, хӀурматиял радиоялъухъ гӀенеккул. Жакъа ккола итни къо, 23-абилеб март. ГӀинтӀаме араб анкьалъ ккарал кӀвар бугел лъугьа-бахъиназухъ. Цебеккун лъазабухъе, Рамазан ГӀабдулатӀиповасул председательлъиялда гъоркьоб битӀараб данделъиялда гьоркьоб лъуна республикаялъул исполнительная власталъул органалги, шагьаразул ва районазул бакӀазул самоуправлениябазул органалги, мадугьалихъ ругел пачалихъалгун ва регионалгун цадахъ рекъон хӀалтӀиялъул суал. Дагъистаналъул экономика щула гьабиялъул ругел ресазул кӀваралъулги бицунаго, республикаялъул бетӀерас лъазабуна жакъа Дагъистаналда экономика цебетӀезабиялда букӀине кколеб къватӀисеб кӀвар кьолеб гьечӀилан ва хадубккун гьоркьорлъаби гӀатӀид гьариялде пикру буссинабизе кколин. Рихьулел церетӀеял руго гӀицӀго регионазда гьоркьосел бухьеназулаян абуна хадубги Рамазан ГӀабдулатӀиповас. Каспиялъул рагӀаллъабазда ругел пачалихъазулгун экономикаял бухьенал церетӀезаризе хӀажат буго. Гьелъие квербакъи гьабизе ккола МахӀачхъалаялда бугеб Россиялъул Федерациялъул къватӀисел ишазул министерствоялъул вакиллъиялъ. ХӀажат буго ччугӀил промышленность республикаялда чӀаго гьабизе. Дагъистаналъул бетӀер Рамазан ГӀабдулатӀиповас данделъаразда тӀадкъана къватӀисел бухьенал рукӀалиде рачӀинаризе, Дагъистаналъул Халкъияб Собраниялъул ва хӀукуматалъул нухмалъулел ритӀиялъе хӀадурлъи гьабизе. Республикаялъул промышленносталъул, транспорталъул ва инновациялъул министерствоялда, Дагъистаналъул миллияб политикаялъул министерствоялда, хӀукуматалда Рамазан ГӀабдулатӀиповас тӀадкъана Азербайджан, Казахстан республикабазулгун, Ираналъулгун дармилгун экономикаял бухьенал гьариялъул хӀалтӀи хехлъизабизе. Премьер-министр ГӀабдусамад ХӀамидовас тӀобитӀараб данделъиялда гьоркьоб лъуна хехаб кӀваралъул чанго суал. Цин цебе премьер-министрас данделъаразда лъазабуна Дагъистаналъул бетӀерасул тӀадкъай тӀубазабиялъе Чачан ва Ставрополь краязул территориалияб гӀорхъода кӀармал раялъул хӀалтӀаби хехлъизаризе. Сверухълъиялда букӀине ккола вацлъиялъул республикабазул делегациязда дандчӀвай гьабулеб майдангиян абуна ГӀабдусамад ХӀамидовас. Хадуб байбихьана данделъиялде росун рукӀарал суалал гьоркьор лъезе. Дагъистаналъул росдал магӀишаталъул министрасул заместитель Шамил БахӀарчиевас бицана ихдалил хӀалтӀаби унел ругел куцалъул, гьелде гьабураб хӀадурлъиялъул. 2014-абилеб соналда республикаялда хаслихъе рекьи гьабун буго 42600 гектаралдаян лъазабуна министрасул заместителяс. Гьелъие республикаялде бачӀун букӀана къиматал хьоназул 3400 тонна. Бицана жакъа хаслихъе рекьарал культурабазе ракь беэнабулел жал кьолел рукӀиналъулги. Ихдалил рекьуде гьабураб хӀадурлъиялъул бицунаго, Шамил БахӀарчиевас гьединго баян гьабуна дандчӀвалел захӀмалъабазулги. Жакъа республикаялъул росдал магӀишаталъе 5000 трактор гӀолеб гьечӀо. ХӀажат буго 350 комбайн ва цогидабги техника. Ремонталъул хӀалтӀаби гьарун хӀадурлъиялъул кьерда чӀезабун буго 1650 батӀи-батӀияб техника: тракторал, хьон хьалел сеялкаби, хер бецулел 948 машина ва цогидабги. Жакъа къоялде ихдалил хурулал хӀалтӀаби гьаризе хӀажалъулеб гӀарцул къадар 1 миллиардгин 600 миллион гъурущалде бахунаян бицана хадубги Шамил БахӀарчиевас. Гьелда гьоркьоре уна хьонал, магӀданиял бегӀенлъаби, чӀар тӀагӀинабулел химикатал, цӀатари, запасалъул частал ва цогидабги. Республикалъул росдал магӀишаталъул министерствоялъ ва магӀишатаз хӀаракат бахъулеб буго гьарулел хӀалтӀаби качествоялда ва бихьизабураб болжалалда рагӀалде рахъинаризе. Гьоркьоб лъураб суалда тӀасан гьединго кӀалъана республикалъул хӀукуматалъул вице-премьер Шарип Шарипов, промышленносталъул, дармил ва инвестициязул министр Юсуп Умавов, республикалъул энергетикалъул агентстволъе нухмалъулев Магьди ГьитӀинов. Гьоркьоб лъураб суалалда тӀасан данделъаразе тӀадкъаялги кьолаго, республикаялъул хӀукуматалъул председатель ГӀабдусамад ХӀамидовас лъазабуна бачӀунеб шамат къоялъ, 21-абилеб марталда, исполнительная власталъул органалги, гьелда гьоркьоре унел учреждениеби, министерствоби ва цогидалги гӀуцӀабиги гӀахьаллъун, КӀудияб ВатӀанияб рагъул бахӀарзал ракӀалде щвезариялъе лъурал памятниказда сверухъ бакӀ берцин гьабун къачӀазе. 19-абилеб марталда лъагӀел сверана Крым ВатӀаналде тӀадбуссаралдаса. Россиялъул Федерациялде гьоркьобе рехси гьабулеб республика бачӀана халкъалъе бокьун. Западалъ ва Америкаялъ жидерго санкциябаздалъун хӀинкъаби кьуниги, нилъеда гьелдаса захӀматабги бихьана ва хӀехьана. Гьезул нилъее ургъелги гьечӀо. Гьедин абуна Дагъистаналъул цӀаралдасан Крымалъул халкъалда КӀудияб Россиялда цолъаралдаса лъагӀел свериялда бан МахӀачхъалаялъул Родопалъул ахикь тӀобитӀараб рохалилаб митингалда Россиялъул халкъияв артист Айгум Айгумовас. Сверухълъи берцин гьабун букӀана Россиялъул ва Дагъистаналъул байрахъаз, гьудуллъиялъул батӀи-батӀиял ахӀияз ва гӀадамазул рохалил цӀурал гьурмаз. Рехси гьабулеб данделъиялда гӀахьаллъана 2000-ялде гӀагарун чи. Гьел киназулъго бихьулеб букӀана ВатӀаналдаса, КӀудияб Россиялдаса, гьелъул цевехъан Владимир Владимирович Путинидаса чӀухӀиги рохелги. Россиялъул Федерациялъул Президентасе гьеб бергьенлъиялъухъ нилъеца баркала кьезе кколаян лъазабуна Айгум Айгумовас ва цогидалги кӀалъазе рахъараз. Хадуб букӀана бечедаб программаялъул концерт. Крымалъул рахъ кквеялъул гьединалго данделъаби тӀоритӀана Россиялъул батӀи-батӀиял регионаздаги. Крымалъул халкъалъул праздникалъул рохалилаб къоялъ рахӀму цӀобалъул кумекгун Дагъистаналъул БетӀерасул вакил ГӀалибек ГӀалибековасул нухмалъиялда гъоркь гьенибе щвана республикаялъул делегация. МагӀарул радиоялъ бухьен ккуна делегациялъе нухмалъулев ГӀалибек ГӀалибековасулгун. ТӀоцебесеб нух Крымул. Крымулда ниж рукӀун гъоркьесеги референдум гьабилда цо анкьа цере, гьелъги гуманитарный къайги босун, гьазие къваригӀараб жоги босун, Крымалъул садиказда, детский домазе, къайги босун гъоркьиса. Крымалъул халкъалъул букӀараб гьурмалги, жакъа нижеда рихьулеб гьурмалги, батӀи-батӀиялъулха, гъоркьиса дагьаб реха хочура, щибдай ккелин, цо бичӀчӀулареб, кӀалъазе бокьулареб, гьедин ситуациялда букӀараб халкъ, жакъа цинги рохалда берцинал, гьимарал гьурмалгун, гьабулеб жоги лъалел, хӀалтӀизеги унел, Россиялъ жанир жо-жал цӀунун ругелги лъалеб, гъоб Донбассалдаги, цинги Донецкалдаги кколеб буго гъоб бихьарал чагӀазда, добго жо гьанибги бугеб бугураб, бегьулеб букӀараб, гъозда представить гьарун вуго якъинго. Гьеб цинги батӀияб балагь буго, батӀияб рохел буго халкъалъул. Исанаги ниж чӀорав кверав гуринчӀоха, гьанже гьанир бусурбани татаразул пикру гӀадал мусулманал халкъ зухъе бищвана, гьезул аскӀор нилъер гӀолохъабаз бизнесмен гьанир мижиталги ралел руго, гьабсагӀат нижеца кьезе руго гъоб нижеца бачӀараб капустаги, макарону, конфети, печенье, пиринч, крупаби, садиказда рикӀкӀине руго, гьебги гьанир гӀуцӀун буго правительственная комиссия, правительственная комиссия бихьизабураб балда школазда, цинги садиказда, кинаб гуманитарный помощь бихьизе буго. Гьез дандчӀвана глава Республики Крым Аксёновгун, гьесулгун лъикӀаб хабарги букӀуна, гъосда Дагъистан лъикӀ лъалеб буго, Дагъистаниял лъикӀ лъалел руго. ЦӀакъго нилъер Дагъистаналъул бетӀер Рамазан ГӀабдулатӀиповасухъун кӀудияб уважениеги, кӀудияб рокьиги буго. Нилъер гьаниб руго гӀадамаздехун особое отношение буго, гъосул буйрухъалъун гӀуцӀараб комиссияги буго, гуманитарный помощь, цо-цо суалазе цинги жиб кидаго хӀадурав вугила, нилъер цинги ниж дандчӀвазе руго, азул Государственный совет бугелъул, Константиновин абун гъоркьиса нижер дун дандчӀван вукӀун гъов, нилъер хъалъаз хадуб гьесулгун дандчӀвай уже гьабизе буго. Нижеца гьанив цадахъ вачӀана Дагъистаналъул представитель Крымалде, Симферопольалде вукӀине вугев, цогун лъай-хъвай гьабуна. Аксёновасулгун, гьесулгун лъай-хъвай гьабизе нилъер официальный къайилъ. Константиновасулгун къокъ гьабуни Дагъистаналъулги Крымалъулги бухьен гьабизе байбихьун буго. Гъоркьиса хадуб, жакъа цинги уже официальный къайилъ кагътаздалъун, хӀукуматалъул сундулъун, рагӀа-шагьарда бахъизабулеб буго, нилъер халкъал лъикӀ рукӀизе, экономический рахъалъ цоцазда хурхенал рукӀизе, спорталъул рахъалъ рукӀо, культуралъул рахъалъ рукӀо. Цин гьел бухьенал цинги кӀиязего хайир букӀунеб къайилъ, гьел бухьенал халкъазда гьоркьоб гьаризе, гьеб бугоха цебесеб задача. Хасал идарабаз рачӀунев чи, спорт гьарун чи проверка гьарун, жеги безопасность гьабизе кколеб бугелъул гьаб, провокация, цинги цого-цого жал аскӀоб Украина, жидеца нахъ биччалареб мехалъ чӀараб Украинаги, нижеца барачӀараб къайиги, Грузия, садикалги, школазда, ва гьанир щвезабуни. ТӀоцинчиги рихьун, Рамазан ХӀажимурадович тӀадкъараб буюрухъалги тӀура, захӀмат русел, совершенно. МахӀачхъалаялда Россиялъул халкъазул гьудуллъиялъул рокъоб рагьана «Крым культураялъул ва халкъалъул гьудуллъиялъул хӀикматаб чӀинкӀиллъи» абураб Крым Республикаялъе ва халкъазда гьоркьорлъисеб лъималазул «Артек» централъе сайгъат гьабураб выставка. Исана 90 сон сверула «Артекалъ». Гьеб тӀубанго бухьараб буго Крымалда, СССР-алъул, Россиялъул миллатал цолъиялда ва халкъазул гьудуллъиялда. Рехсей гьабулеб выставкаялдалъун руго батӀи-батӀияб заманалъул лъималазул хӀухьбахъиялъул «Артек» лагералда рахъарал, «Артекалъул» бицунел суратал, «Артекалда» хӀухьбахъи гьабулел Дагъистаналдаса лъималаз ритӀун рачӀарал кагътал, открыткаби. Гьеб кинабго ккола нилъер тарих, халкъазул гьудуллъиялъе нугӀ. Хамис къоялъ МахӀачхъалаялда рагьана регионазда гьоркьосеб «Ишалъулаб Дагъистан» абураб выставка-дандчӀвай. 12-абилеб нухалъ тӀобитӀулеб гьеб тадбир Дагъистаналъул экономикаялъе пайдаяблъун букӀине бугоян абулеб буго республикаялъул бетӀер Рамазан ГӀабдулатӀиповас рехсей гьабулеб дандчӀваялде гӀахьаллъи гьабулезул цӀаралда битӀараб баркиялда. Барки цӀалана республикаялъул хӀукуматалъул председателясул тӀоцевесев заместитель Анатолий Карибовас. Гьединаб тадбиралъ рес кьола Дагъистаналда ругел ресал инвесторазда гьалбадерида рихьизаризе, кӀиябго рахъалъ предпринимательлъи цебетӀезабизе, инвесторал гӀагар гьаризе, гьезул божилъи цӀикӀкӀинабизе. Петербургалъул губернаторасул вакилас лъазабуна, хадубккун Дагъистаналъул ЖКХ-гун цадахъ хӀалтӀизе къотӀи-къаял гьаризе ругилан. Выставкаялда гьединго гӀахьаллъана республикаялъул батӀи-батӀиял регионаздаса делегацияби. Жидецаго къватӀибе биччалеб продукция бихьизабуна МахӀачхъалаялъул «МухӀаммад ХӀажиев» завод, «Авиаагрегат», «Азимут», «Бирюза», Буйнакскиялъул агрегатазул завод, «Даг-Зета» акционериял обществояз ва цогидалги предприятиябаз. Масала, «Дагагроснаб» акционерияб обществоялъ хадубккунги росдал магӀишаталъе «Торнадо Т-37», «Торнадо Т-85» гӀадал бурдул ругел тракторал дандралел руго. Гьебго къоялъ Дагъистаналъул Расул ХӀамзатовасул цӀаралда бугеб библиотекаялда тӀобитӀана гӀелмиябгун хӀалбихьиялъул, Дагъистаналъул промышленносталъул предприятиябазе инженерлъиялъулгун техникиял специалистал хӀадури абураб данделъи. Кидагоялдаса жакъа гьеб суал Дагъистаналъе кӀвар цӀикӀкӀараблъун хутӀулебги буго. ХӀалтӀул сапаргун Москваялда вукӀана республикаялъул бетӀер Рамазан ГӀабдулатӀипов. Гьев дандчӀвана «Белая дача» компаниялъул председатель Виктор Семёновгун. Дагъистаналъул бетӀер гьединго гӀахьаллъана Россиялъул Пачалихъияб Советалъул Президиумалда цебе гӀуцӀараб туризм цебетӀезабиялъул гӀуцӀиялъул къокъаялъе нухмалъулев Пачалихъияб Советалъул секретарь Игорь Левитонил бетӀерлъиялда туризм цебетӀезабиялъул суал гьоркьоб лъураб данделъиялда. Гьелда аслияб доклад гьабуна Россиялъул туризмалъул руководитель Олег Сафоновас. Дагъистаналда туризм цебетӀезабиялъе ругел ресазул хӀакъалъулъ данделъиялда бицунаго Рамазан ГӀабдулатӀиповас лъазабуна советиял лъагӀелазда Дагъистаналъ сезоналда жанив 2 миллионалде гӀагарун турист къабул гьавулев вукӀанилан. Гьелъие ралъдал рагӀаллъабазда батӀа гьабун кьун буго 7000-гӀанасеб гектар ракьалъул. Дагъистаналда рес буго лъималазул ва гьезул эбел-инсул цадахъаб туризма цебетӀезабиялъеги. Данделъун букӀана Дагъистаналъул Халкъияб Собраниялъул Президиум. Гьелъ гьоркьоб лъуна иргадулаб 49-абилеб сессия ахӀиялъул суал. Президиумалъ хӀукму абуна парламенталъул иргадулаб данделъи ахӀизе 26-абилеб марталда. Тасдикъ абуна данделъиялда гьоркьор лъезе ругел суалалги. ХӀисабалде босун буго рехсей гьабулеб сессиялда араб соналъ гьабураб хӀалтӀул хӀакъалъулъ Дагъистаналъул жанисел ишазул министр ГӀабдурашид МухӀаммадовасул хӀисабкьиялъул докладалъухъ гӀенеккизе. Сессиялда гьоркьор лъезе руго цогидалги кӀвар цӀикӀкӀарал суалал. МахӀачхъала шагьаралъул администрациялъул бетӀерасул хъулухъ заманаялъ тӀубазабулев МухӀаммад Сулеймановасул бихьизабиялда рекъон, банкеталъул залазул цоялда рохалилаб ахӀвал-хӀалалда КӀудияб ВатӀанияб рагъул ветераназе бергьенлъиялъ 70 сон тӀубаялъул хӀурматалда юбилеялъул ракӀалде щвеялъул медалял кьуна. Рехсей абулеб данделъиялда гӀахьаллъана рагъул, гьединго тылалдасан фронталъе кумек гьабулев вукӀарав 34 ветеран. Рехсей абулеб данделъи гӀуцӀун букӀана тахшагьаралъул Ленинский районалъул администрациялъ. Гьалбадерие салам кьуна шагьаралъул администрациялъул бетӀерасул тӀоцевесев заместитель Рафик Бутаевас, районалъул бетӀер ХӀажияв Дарбишевас, МахӀачхъала шагьаралъул рагъулав комиссар полковник МуртазагӀали Идрисовас, районалъул ветераназул советалъул председатель Басират ГӀалиевалъ ва цогидазги. Россиялъул югалъул театразул ассоциациялъул штаб-квартира хадубккун МахӀачхъалалда букӀине бугоян лъазабуна гьал къоязда ассоциациялъул правлениялъул председатель Микаэль Базукиница. Гьелъие гӀиллалъун ккола Дагъистаналда жакъа хӀалтӀулеб буго пачалихъалъул 12 театр. Цадахъго Дагъистаналъул культураялъул инфраструктура цебетӀун бачӀунеб буго, хадубги республикаялда культураялъул цӀикӀкӀараб хӀурмат гьабула. Кризисалъул шартӀазда МахӀачхъалалда рагьараб поэзиялъул театралъги гӀемераб жоялъул бицуна. Югалъул театразул ассоциациялъул сопредседательлъун вищана республикаялъул Максим Горькийил цӀаралда бугеб гӀурус театралъул художествияв нухмалъулев Скандарбег Тулпаров. Ассоциациялъул данделъиялда гьоркьоб лъуна кризисалъул шартӀазда Северияб Кавказалъул театралъ цадахъ лъугьун цӀуниялъул, гьезие кадраби хӀадуриялъул ва цогидалги суалал. Церекъад 21-абилеб марталда КӀудияб ВатӀанияб рагъ лъугӀаралдаса 70 сон тӀубаялъул бергьенлъиялъул юбилеялде хӀадурлъулаго, тӀолго Дагъистаналда гъутӀби, хъархъал чӀеялъул гвай бана. Гьеб бана «Бергьенлъиялъул гъветӀ» абураб ахӀиялда гъоркь. Республикаялъул югалъул регионаздаго гӀадин, лъарагӀлъиялдаги кӀодо гьабуна Навруз байрам. Гьеб ккола нилъер оцбай байрамалда релълъараб, ихдалил хӀалтӀабазде байбихьи лъазабулеб ихдалилаб байрам. Киназего их гьава-бакъ рекъараб баракат бугеблъун батайги. Гьединал рукӀана араб анкьалъ ккарал кӀвар бугел лъугьа-бахъинал. СагӀат 10-ялда гӀин тӀаме иргадула программаялъухъ. Их бачӀунщинахъе щай гӀасизаб рагъ, гӀурччинаб ахикье ахӀулел дуца. Доба гъоркь, гъорцунде къасдалде, къоясаб рохьондон сердизавулев. ГӀемер санал ана тӀогьолаб ихда, ахидлъунги дойги данчӀван рукӀана. ЦӀолбол буялда гъоркьанаги рахчун, ничадго цоцазе къочон рукӀана. Бакъван ракӀун щола гьанже ахикье, араб заманадул ратула халкъал. Ва ихдали хӀинчӀа цебе гӀадина, гӀашикъал рокьул кечӀ гьечӀо ахӀулел. Ва ихдали хӀинчӀа цебе гӀадина, гӀашикъаб рокьул кечӀ гьечӀо ахӀулел. Гьелъул бакъаналъухъ буго къварилъи, къолъи кабу дуниял хеккого тарай. бачӀеб рокьи. Хирияй ясалъ къунтараб рекӀел, къогьива зигарат бачӀеб рокьи.